Ковид-19-па аптранисемпе чир ертме пултаракан ҫынсене сиплекен мӗнпур медицина ӗҫченне хушма тӳлев парса хавхалантарӗҫ. Ҫакӑн валли ҫӗршыв тата республика хыснинче 110 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Хушма тӳлеве республикӑри 3462 медицина ӗҫченӗ тивӗҫӗ. Вӗсенчен 2411-шӗ пулӑшӑва илме ӗлкӗрнӗ. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ыттисен те илсе пӗтермелле. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнчи ларура республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев каларӗ. Коронавирус ернӗ ҫынсене сиплекенсене тата хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсемпе ӗҫлекенсене 25 пинрен пуҫласа 80 пин тенкӗ таран парса хавхалантарӗҫ. Хушма укҫана тивӗҫекенсен йышне васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те лекеҫҫӗ. Ку ушкӑнри тухтӑрсене 50 пин тенкӗ, водительсемпе вӑтам тата кӗҫӗн медицина ӗҫченӗсене 25 пин тенкӗ таран параҫҫӗ. Пулӑшӑва поликлиникӑсемпе стационарсенче тӑрӑшакансем те тивӗҫӗҫ.